Bankada Fretilin husu governu halo normalizasaun ba mota antes tempu udan. Deputadu husi bankada Fretilin, Antonino Bianco, husu ba governu, prinsipalmente ba Ministériu Obras Públikas, atu hala'o normalizasaun ba mota hodi labele sobu komunidade nia natar bainhira tempu udan. Antonino Bianco hato'o kestaun ne'e ligadu ho komunidade Loes nia natar, hektares besik 2000 ne'ebé mota sobu foin lalais ne'e. Prontu, ha'u baibain ko'alia tiha dala barak ona. Ha'u dehan iha tempu ida bailoro ne'e, halo normalizasaun mota. Mas governu la fó importánsia. Entaun se normalizasaun mota antes, entaun mota ne'e bee kuandu tun husi foho ne'e, sira tun ba mota ne'e, sira tuir dalan. Ne'ebé ke ita hadi'a. Agora mota mak buka dalan fali. Kalau udan boot, mota tun husi foho ne'e, ida de'it buka dalan, ne'e mak afeta ba povu ninia natar. Governu hakarak buka mak projetu boboot, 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 la liga ba asuntu sira-ne'e. Devia ser lalika be hanoin ida be atu halo obra boboot liu ida be. Hanesan baibain irrigasaun boboot, boboot, boboot. Maibé kuandu sira la halo normalizasaun mota, ou bee dalan mota, bee dalan hosi mota ne'e, tinan-tinan ne'e, ne'e mak afeta hanesan ne'e. Agora la'ós ona irrigasaun, irrigasaun halo saida se mota lori tiha ona be natar fatin sira-ne'e, rihun ba rihun ne'e. Ida-ne'e problema. Tuir deputadu ne'e nia observasaun, problema ne'e akontese tanba ministériu relevante sira la iha liña koordenasaun di'ak hodi halo prevensaun ba komunidade nia natar. Jadi iha parte ida-ne'e, Meiu Ambiente ho Ministériu Agrikultura sira, ho Obras Públikas sira-ne'e hotu la iha koordenasaun ne'ebé di'ak para atu tau matan. Ne'e, ke hirak ne'e la sala mak, Ministériu Agrikultura la sala ida, la mesak nia. Tanba nia oinsá mak hasa'e protesaun ba sira-ne'e para irrigasaun. Maibé ida ministériu sira seluk-seluk la tau matan asuntu sira-ne'e, entaun, mak ne'e, ne'e tanba sá. Ne'e egoízmu setoriál ne'ebé ke akontese ministériu hotu. Ida-idak kada uma loos an de'it. La iha dezenvolvimentu ida ke em planu koordenasaun ladún iha, entaun ninia efeitu mak ne'e. Jadi, ema dehan planeamentu ou dezenvolvimentu ne'e ke la iha koordenasaun, egoízmu maka maka'as, ida-idak hala'o de'it projetu, afeta ba povu nia moris ne'e. Povu nia moris mak sé, moris to'os ho natar. Klaru katak iha rai-fehan sira-ne'e maka ida-idak ema halo natar. Kalau natar fatin de'it mota lori atu animál atu bá han mós la iha fatin. Ne'e afeta ba karau ka, bibi ka, sira atu han ba, atu han ba ne'e natar laran ne'e la iha tiha ona. Postu Administrativu Loes iha natar hektare 2000 resin, maibé daudaun ne'e hela de'it ona hektare 400 ne'ebé mak populasaun uza hodi halai natar no halo to'os. Enkuantu natar produtivu hektare 1600 resin, komunidade sira labele utiliza ona tanba hetan estragus husi mota loes. Tuir dadus ne'ebé mak iha, populasaun Postu Administrativu Loes kuaze 1% moris hanesan agrikultór. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.